have another property for sale. This is the property located here in Barangay Buaya, Lapu-Lapu City, at the back of Airport, International Airport, Mactan International Airport. So this is the property, guys. This is 49 square meters lot area and floor area of 80 square meters. Yeah, very close from kuan, guys. Di lang takasulot kay ang Yahweh to sa nasa Mamara, kay ako may gagawa ang owner ani ya, taga Lapu-Lapu sila. So nindot kay natay video ani additional nakaatas na previous video ani 4 million ang presyo, negotiable, cash dili sa sugot o utangon. So cash gani, guys. So highway no, kita ra diri, highway no kita. Kuan yun na, guys, highway na dito. So mana ni, guys, no, dool ra gyud ani nga stoplight. So kato siya subdivision to siya, or townhouse subdivision located here in Barangay Buaya. So belongs to Barangay Buaya, Lapu-Lapu City nya. Likod ani, guys, wala na airport na, guys. So nindot yun kayo to siya nga investment. Di na madali po lang kalin, okay, man, pero nindot to, open natay video na to, open man to siya. So kini nga perimeter fence sa airport na, guys. So kita na to sa airport na perimeter fence. Makita na to diri dagat na. So meaning kadto, guys, ya MIPS na, mga building na sa MIPS. Kana na Mactan Export Processing Zone. So initial nga to, guys, basta 4 million pesos, negotiable ang pricing, ang presyo ato nga property. Yan, for sale by owner din ato, for sale by developer. Nato yung kagulingon nga title, it has its own title. Yan ka na nga kung igagawa namin yung nag foreigner manayang mga investment, no, for sale sa palit sila, then resell na yan ang mga sakto magda mo palit ka o property ron pagkahuman ligyan sa later. So indot kayo kay na sa airport, balik ko sa airport. So very nice. Pwede to nimo buhaton nga opisina, home office, or opisina dala na balay ba, hindi ka mag-opisina dito. So nindot kayo. Very nice, good, as in. Okay. So I repeat, no, the property we're selling is the townhouse, 49 square meters lot area. Yeah, provision for 2 to 3 bedroom. Yeah, nanay CR ato sa taas, nana siya CR, division na lang kulang. Then kuan, guys, moto na carport, say murag car garage ba, moto one car garage o carport ana siya. So nindot kay, okay, price of 4 million, negotiable, cash. Maangyo pa na, depende na to sa final negotiation, kay dili po na basta-basta mo kuan siya. Okay, so basta operator mo kayo, di na lang sa
fair lang kuno ang hinangyoan, okay ra sad. So, mas nindot to sa mga ganahan og lapu-lapu. Okay? For inquiries, just contact me and please subscribe our YouTube channel. We will process transfer of land title or condominium residential lands title. Okay? Again, thank you very much and God bless to all. Happy viewing. Bye.